Jaallan kalee darban ni yaadanna barabaraanii daandii sirrii deeman hin daldalle dharaanii isaan irraa dhaallee nu geesse dabareeni yoomiyyuu hin dagannu ni beeka garaanii kan biraa hin eegin qabsoo kanatti anaafisii abbaanii kan biraa hin eegin qabsoo kanatti anaafisii abbaanii woboo koo jajjabee falmaa mirga namaa turree jaallan kalee daandii isa ganama nuti sifaana jira yeroo hundumaa jabaadhu gabrummaan sumaan xumurama ka'ii falmadhu maa ofirra teeysa harkaa fi harma muramne kaleeysa morma muramuun sirna kana keeysa ijaanis gartee gurraanis dhageeyse woboon koo tokkummaan diina barbadeeysa nuti hoo har'a bakki jirru eeysa ofittummaa dhiisa tokkummaa jabeeysa tokkummaa qofaatu bilisa nu baasa woboon falmaatti jabaate ija mukaa nyaate dhagaa boraafate way waan ati naaf taate maal jedheen maalima jechaan na xiqqaate gabrummaa jabaattee qawwee nu baachise of baruu keenyaatu qabsoo nu dhaalchise tanaatu diina akka malee yaachise shiraaf midhaa lagaarraa hafnee aabaa woboon mataa ol qabannee dhaloota haa barsiifnu seenaa akka hin daganne dhaloota haa barsiifnu seenaa akka hin daganne dungoo taatee baytee saba keetiif ifte anaatu ol si qaba seenaa kee lallaba jabaa irbuu baatu kan sabaaf lubbuu laatu gameeysa koo qaalii natti hin guumtu wallaahi utubaa qabsoo kallacha tokkummaa abdii walabummaa geeysen ifatin gabrummaan sumaan xumurama jabaadhu dhugaaf baate turree bilisummaa dhiigaan tattaraarte kanaaf hinaafanii shiftaas hin jedhanii ati shiftaa miti loltuu bilisummaati ati shiftaa miti loltuu bilisummaati garaa agabuu luka qullaa kilaashii fi diishkaa isaa fannifatee lola bilisummaa malee yoo manatti galaa bifaan daalachaa'ee yoo ta'ee suqqataa duuban deebi'u bilisummaa abdata waan nyaatu dhabee yoo bulees agabuu garaasaa guutuuf diina jalan beeku gaachana sabaa baataa irbuu ifiitii hangayi akka ifa biiftu biyyaaf laate lubbuusaa fudhateen beeku jubbuudha diinni bara baraan ajandaa nu baasa dhugaa qaqqabee soba hasaasa aangoo dheereeffachuudha bu'aansa kanaan akkas hin jibbisiifne qabsoo rasaasa qawwee qofaatu bilisa nu baasa afaanii yeroo dubbatanii akka nama nuuf yaaduu jedhanii dhugaa fakkeeysanii shira gaggeeysanii hubadhaa ammallee namni dhugaaf deemu takkaan gufanne dhugaa osoo beekuu maanu hadheeysa soba kukkuulee nutti fakkeeysa kan dhugaan feene inni nuu bineensa bara bukkeen loltee dhagaachatti duulte bara cubbuun gooftee dhugaa awwaalte heerri uumaa dabee miskiinni agabee mi'aa daddaa seenaa kalee calankoo fi aanolee dhiiraa fi dhalaa dhiiga dhangalaasanii xiqqaa fi guddaa yoomnu dandamanii manaa gabbaasanii ableen alaalchanii nutti garsiisanii garaan keenya madaa ijji imimmaanii akkamitti callifnaa lallabuudha qabna mirga nu sarbanii qawween nu kaamsanii dhugaa awwaalanii cubbuun daboolanii bineensi bineensumaa hundinuu tokkuma kamtu kam caalaami hin qabu gaarummaa duuba maalee hinaami haa kaanuu jedhana sanyiin abaarsaa olaantummaa sabtokkee nurratti leellisa tun hin taatu dinnee dida hiree teenya nuutu muree murteeysa dhagayyati kan sabaan Oromoo taate diinni haana jaalatu foon kee miidhuuf kaate harmee teemaa boochifte dilas garaa jabaatte wallaalummaadhamoo suma duraa taate barii hunumaan oollee dukkanni yoo hammaate dhagayyaa lammii koo yaatiru waa'ee keenya irratti qoosaan tokko hin jiru lafaa fi lafee keenya saamamuun dhugaa qabatamaa seenaan lafa jiru nuti hoo maal taane kan isaanii hillu garaan laafina hamma fonqolchinu garaan laafina hamma fonqolchinu gara laafaan namaa tasaa boo'ichuma garaa laafuu kanaa sinsahin gowwummaa uumamaan qulqulluu hin dalayne shira tolcheen nu uume rabbiin keessaa fi alaas bareeche garaa laafuun mallattoo jaalalaati meef laaliyaatu sirraa mul'atti tana laalee warri gamaa dhufe amantii fi kutaan gargar nu qoode kuni muslima kuni kiristaana kuni waaqeffataa kuni ortodoksii
jennee waliin qoonnu hundi keenyaayyuu ilmaan Oromooti. jennee waliin qoonnu hundi keenyaayyuu ilmaan Oromooti.